Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Kuxwayisa abantu abaseduzane nemifula njengoba iy'mvula ezinamandla zihlasela kakhulu ey'ndaweni ey'semakhaya ey'fana nakoJozini, KwaZulu-Natal, nakoNdumo laphana wey'ngane zakwethu. Iy'ndawo ey'hlasela kakhulu-ke laphana ziyikhukhula njengoba iy'mvula ziyiningi ngalolu hlobo-ke laphana wey'ngane zakwethu. Imeya yaseJozini uMnumzane efana naye Mathe-ke laphana wey'ngane zakwethu usekhiphe isaziso-ke laphana wey'ngane zakwethu endaweni yaseJozini ukuthi abantu abahlaselwa iy'khukhula ngohlobo lwahlukene, kungaba imigwaqo, izakhiwo. Wakhipha inombolo-ke laphana ukuthi abantu abafone-ke laphana wey'ngane zakwethu babike ngokwenzakalayo emphakathini ngoba isimo kushubile-ke laphana wey'ngane zakwethu njengoba imvula sekulokhu iqala ekuseni kuze kube ntambama ina ngendlela eyi-1. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section yizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula.